IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nailawlawag ni Dr. Modesto Jeff Laroya, iti Provincial Veterinary Office sa Dagiti Kangrunaan a sakit a posible a maala dagiti taraken nga ayo patata at tiyempo ti Panagtutudo. Inbinglay na karagiti taraken anwa nga ken baka ket mabalin a makaala ti trangkaso wenno gorigor no agraira iti sepsep ken lamok. May sapay a klase ti sakit ket ti parasitism wenno bulate karagiti Dinguen. Kabayatan na no may panggapmet karay ti kalding ken baboy ket posible a makaptan ti pneumonia ken sakit iti baga. Idinto aragiti taraken nga aso ken pusa ket influenza ken trangkaso. Dapat apo dagiti taraken tayo sa limatbatan tayo hantay nga ay siguraduhan tayo nga han nga matudwan. Mainay kiti daytoy nagpalagip ti Provincial Veterinary Office sa kasapulan a salimetmetana ken siguraduhan na saan a matudwan dagiti taraken tapno mayadayo iti anyaman a klase ti sakit. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.